Tilipungni damsni haijorao Silchorni Meherpur 10 buja ni beskango trak malpungo asumsa khai kaisa Scorpio malpung sutai phaimabai khoroksat thaika tei khoroni sabdo kumangkha amsani nukorok o patimungo nugui joli jaglai Scorpio malpungo khor laikha tei borok balai jabakhe kotung laikha phani nangkha police tei fire service में के आदमी मर देखे दे पूरा जाम कर दिया रास्ते जाम कर पूरा टूट गया इंजन का पूरे हिला दिया फोन मार रहा फोन उठे करना आई कर रहा मन नहीं पेट्रोल नहीं आलू से हम तो दूसरे ने खाई बात